Tidur bok. Jadi tadi malam tidur bang. Udah bang, tidur. Nyak, jam 2 sholat. Sholat nyak.